А медикъяслӧн лун водзын Юралысьлӧн администрацияын чолӧмалісны медбур уджалысьясӧс. Канму наградаясӧн пасйисны 31 медикӧс: медсестра, фельдшер, лаборантъяс, врачьясӧс, кодъяс быд лун тышкасьӧны йӧзлӧн олӧм вӧсна. Сегодня, да и всегда, медицина настолько быстро развивается, что полученные нами знания на студенческой скамье приходится каждый день отшлифовывать, дополнять, потому что всё движется вперёд, и знания в медицине двигаются очень быстро. Ну и, конечно, это огромный труд. Я всегда говорю, что это не труд, а служение, потому что это не просто профессия, это миссия. Медбуръяс лыдын и Людмила Рынкс. 50 во сайын помалӧма медицина училище и заводитӧма уджавны Княжпогост районса больничаын. Сы серти ӧні зільны районъясса больничаясын ёна колӧ. Сегодня я живу и работаю в городе Емва. Талун ме ола и уджала Емваын, ме шуда асланым больничаын. Радейта удж, уджъёртъясӧс, аттьӧ ставсьыс. Со босьті ыджыд награда, менам нимӧй республикаса почёт дӧскаын. Аттьӧала республиканымӧс, дзоньвидзалун министерство, шӧр бурдӧдысьнымӧс.